أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, къаьсттина кегийрхошка ду-кх вай даиманна олуш дерг къастош. ХӀунда аьлча кегийрхой, шу кхеташ ца хилахь, шу кхетам нийса ца хилахь, вай кхане юьхьна хир ю, Дала вай цунах лардойла. Кхане шоьгахь ю шен кхетам боцуш долу къам, тӀаккха кхечу къомо шен кӀел а хьой, хӀаллакдой, хӀуй-пака а доккхий, хӀаллак дӀадоккхуш ду. ТӀаккха тахана вай кхетам гӀелбина, бохийна лаьтташ бу. Делахь а, вай ала декхар ду, гӀелалле, чӀагӀалле ца хьоьжуш, вайниг дӀаалар ду. Баккхийчеран, хууш болчеран, кегийрхой кхетор, кхиор, болх чӀогӀа лаьттина бу вай тахана и малбелла. ТӀаккха царна хьоьхуш олуш дерг кӀезиг ду баккхийчара. Цундела иштта вай декхар кхочушдан гӀерташ, бахьана лелош дохку вай, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай ала леринарг хӀун ду аьлча, хӀинца тӀекхечи-кх вайна кхин цхьаъ вай цӀера доху де, цӀера даьхна де, вай дай махках баьхна. И къаьхьа ирча де, Ӏаьржа де, дӀаьвше де, мел аьлча а дешнаш тоьар доцуш, дийцина вер воцуш я дийцича а сурт хӀотталур доцуш, боккха бохам бу вайна хӀетахь оцу гӀазкхийн империно бинарг, цул хьалха хилларш а бицбеш, цул тӀаьхьа бина тӀемаш вайна байна бу хӀинца. Уггар хьалха везан волу сийлахь АллахӀ Дала махке са а туьйсуш вай арахь, дӀа мел кхелхинарг, гӀазот войла уьш, гӀазот хиларе са а туьйсу вай, элчано аьллачунца, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала уьш декъала бойла, ялсамане лакхара Фирдовс аӀла хьеший бойла царах. Массо а ву вайх тахана дийна дисинчех, дукхах берш цара Сибрех бигина байина, ткъа дийна жимма дисинчу горах дендала гӀерташ, дендала ца дуьтуш, иштта дона хьадогӀуш ду вай. Ала йиш йолуш, къомах диъ дакъа дича, кхо дакъа хӀаллакдина цара вай, лечкъадо цара гуттар а лахдоккхий дуьйцу шаьш вай дайар. Масала, цуьнца масал дало, Хьайбахахь, оцу токхамийн чохь, фермехь багийнарш, 720 стаг олий, дукха дуьйцуш лелаш долу терахь. А баккхий нах бу, хӀетахь кегий нах хилла вай цӀера догӀуш хилла, оцу чуьра а декъий арадаьхнарш, уьш дӀадоьхкинарш, оцу чохь масийтта воккха стаг дӀа а хӀоттийна, интернет чухула гойтуш ду вайна. Цо хьаюьйцуш йолу и токхам а, и ферма, дукха йоккха хилла иза, цара дуьйцучул а, цу чохь 1000, 2000 адам хилла Ӏийр дацара боху цо. Уьш бен буьйцуш бац. Ва къоьзан Ӏам чохь мел дукха байина, оцу чу бохуьйтуш, Ӏинах мел дукха тийсина. ТӀаккха ГаланчӀожара Ӏам чохь мел дукха байина, баллийчкахь берш мел дукха байина цара, цӀера дахале. ДӀатекхо хала бу бохуш ду, я лам чуьра ваха баха аьтто бац бохуш. Дукха адам дийна цара. Цул хьалха, иттех шо хьалха, и коммунистий, и пачхьалкхий вай коча еачхьана, вай дика мел болу нах хӀаллакбина цара. 40 эзар сов цӀера дахале къомаха бодина цара, корта дӀа а баьккхина. Коьрта нах, тоьлла нах, дешна нах, мутаӀеламаш, дош лелаш болу нах. ТӀехьаьжна куц, кеп, онда болу нах хӀаллакбеш. ТӀаккха и дистина цхьаболчара, и дистинарш хӀумма а яц. ХӀумма а яц цара, ши кепек мах боцу хӀума шу и дистинарш. ТӀаккха ойла еза, мел холчу хӀоттийна цара вай, вай къам. Дерриг къам махках даккхар. ДӀабоьлхуш, оцу цӀерпошта, поезд тӀехь, яа йоцуш, мала йоцуш, чу мох хьоькхуш, шийла йолуш, леш. ТӀаккха ара шен хьаштана ваха меттиг йоцуш, кегий нах, мехкарий, ахкаргаш лелхаш, чонаш лелхаш белла вай. Мацалла белла. Юха кхин дош а, хӀара даим дийца дезаш ду хӀара. ХӀара дийца мел дийцича дукха хир долуш дац. Цхьана эшелон сетташ дӀайоьдуш, поездаш сетташехь, чу кховдош хилла цара. ЧӀарий а мустамийн цхьа Ӏаьржа бепиг. Цунах дитина дӀаьвшанаш хилла. Цамгарш йолуш, балийта. И тиф олу вон цамгар, мезий деш. Леррина бех бигна дӀа. Шина-кхаа дийнахь, бен некъ боцчахьа, баттахь шина кӀирнах, кхаа кӀирнах буьгуш. Балийта алсам. ХӀара дийца дезаш ду хӀара хӀоразза а. ТӀаккха дӀакхаьчча бухахь берш гам бина, маӀаш йолуш бу шуна и нах, цундела лекха куйнаш леладо цара бохуш. Куйна тӀекховдар эхь ду вай. Куй божош, куй божош, куй тӀекхуьйтуш, шаьлта тухуш хилла Ӏадат ду вай. Уьш тӀебеттабалийта гам бан, маӀаш йолу нах муха хир бохуш, лекха куйнаш гича тӀебетталуш хилла бохура нах. Адам вахьдоссийна, тӀаккха яршка чу далийча. Я ара эрна вахьтийча дукхах берш лайла. МаӀаш ю хьовса гӀерташ. ТӀаккха церан девнаш дуьйлуш. ДӀакхаьчча белларш, дӀабохка меттиг йоцуш, дӀабоьлхуш белларш, лайла вахкхуьйсуш. Царна тӀе вахьа воьссинчун тоьпаш тухий, иза а вуьйш цара царна. Иза-м жима хӀума даций, цуьнан ойла еза массо а хӀуманна. Дов цхьа дийцар бакъволу хилла, шен ненах дийцар ду-кх, хьастагӀа дийцина суна цхьамма вай накъост. ГӀелвелла ша волу жима кӀант шен нана иштта гӀийла а йолуш, лелалуш а доцуш, халла текхна шена цхьаъ я ара яла дагахь, текхна ара а яьлла, ло долуш, дӀадигинчу Ӏай. Юха чу йогӀуш, чу ца яьлла ницкъ боцуш, и шелоно гӀурош, цунна дан шен гӀо доцуш арахьоьжуш и кӀант къурдаш деш, цо дийцина ду иза. Цуьнан сурт хӀотто деза ша шена. И шела а йина, гӀоран ела а елла, и нана цунна гуш оцу корехула ара, лахахь цхьа кор дара боху, ара хьаьжча Ӏуьллучохь цунна гуш. И тӀаьхьара жӀаьлеш и вовшах йоккхуш юуш гира боху оцу кӀантана. И ду вайна тӀехӀоьттинарг. Цара тӀехь латтийнарг. Оцу цӀера дахар хьокъехь цхьа хӀума ду суна чӀогӀа тидам сан тӀебахана, чӀогӀа суна новкъа дерг, кхечара ала хӀунда ца олу ца хаьа суна иза. И хӀун ду аьлча, цара вай хӀун хӀаллакдара, хӀун? Эзар шарашкахь вай дайша-наноша гулдина долу хӀу, даьхни хӀу, уьстагӀ, говрий, тоьлла, иштта дона ялтан хӀу, хасстоьмий хӀу. ХӀун ду-кх и бабас лардеш, эзар шарашкахь гулдеш, цӀенниг хьа а хоржуш, вониг дӀа а доккхуш гулдина долу и ялта, и хӀу, и даьхни хӀу, харц аьлла хадийна цара вай. Юха метта хӀоьттина а дац, и хӀоттур долуш дац иза. Иштта дона доккха ду. Вай дайшна, наношна тахана дийна бу уьш, жима биснарш. Цига цӀера даьхна, бераш долуш цӀера даьхнарш бен ца бисна тахана дийна, дӀа наггахь вига воцург. Бераш долуш 10 шо кхачий цӀера даьхначеран 80 шараш кхаьчна хӀинца. Дукхахберш дӀабевлла цхьа жима бисна. Сан а да-нана ду бер долуш цӀера даьккхина. И цара дийцина ма-дарра дерг вайн массарна а гина санна, вайн сурт девза цуьнан. И хаа дезаш ду кегийчарна. И дисдан йиш яц, и дисдинчунна юха тӀедогӀур долуш ду иза. Дала вай къам лардойла-кх оцу вочу балхах, церан ямартлонах, вовшийн барт бохарх. ТӀаьхье Дала беркате йойла-кх вай. АллахӀ Дала шен гӀо дойла вайна. Вай цхьана дикачу вашас ма-аллара, АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вай, олу цо. Марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.